Салам алейкум, юйюгюзге да игилик. Жангылыкъланы кезиулю бериуюн тюзюнлей эфирде мен, Геккелен Казбек, бардырама. Башларны аллында бек магъаналыны юсюнден къысха халда. Жаш тёлюню бирлешдирип, социал магъаналары болгъан проектлеге жол ачыу. Къабарты-Малкъарда тёреле «Лидер 21 века» деген конкурсну байрам халда ачылыуун белгилегендиле. Руль артында жорукълагъа бузукълукъ этмей жюрюген тиширыулагъа саугъагъа гюлле. Жол инспекцияны къуллукъчулары Нальчикни орамларында энчи рейд бардыргъандыла. Озгъан кюн Къабарты-Малкъарда сабий эм жаш тёлю жамауат биригиулени башчыларыны «Лидер 21 века» деген бютеуроссей конкурсуну байрам халда ачылыуун белгилегендиле. Аны келечилерине республиканы башчысыны атындан хош келди сёзню премьер Иван Гертер айтханды. Правительствону юйюнде быллай бир жаш адам жыйылгъанын арт заманда эсге тюшюрюрча окъуна тюйюлдю. Кенгишле бардырылгъан залны шошлугъун конкурсну келечилерини парадыны тауушу бузгъанды. Жаш тёлю бла власть органланы бла жамауат биригиулени келечилери тюбешгендиле. Иван Гертер республика башчыны атындан бу конкурсну магъанасы сыйы да уллу болгъанын эмда ол жамауатны ахшы тюрлениулеге бла жетишимлеге ёхтемлендиргенин чертгенди. Жаланда жаш адамланы билим мурдорларын кючлендирип болдурургъа амал барды ахшы кёрюмлени. Хош келди сёзге Къабарты-Малкъарны парламентини башчысыны экинчиси Татьяна Саенко бла Жамауат палатаны таматасы Пшикан Тауов да къошулгъандыла. Байрам халда ачылыуну белгилей, алчы жаш адамлагъа саугъала бергендиле. Ызы бла уа къонакъла правительствону юйюню аллында тизилип суратха тюшгендиле. Алгъаракъда жауун жаугъаны себепли, энчи хазырланып тургъан воздушный шарны кёкге кётюралмагъандыла. Болса да, бери жыйылгъанланы кёллерин бу къуралыу кётюрюр ючюн къалмагъанды. Бюгюн конкурсну келечилери эришиуню кесин башлайдыла, проектлерин кёргюзтедиле. Бахсандагъы гидроэлектростанцияны кир-кипчикден тазаларгъа онг чыкъгъанды. ГЭС-ни суу баргъан ызын тазалар керекли болуп, эки жылдан бери тура эди, алай элни ол жумушха улоуу жокъ эди. Ол кемчиликден къутулур ючюн «РусГидро» компания элге ауур машина сатып алгъанды. Энчи техника керекли болуп тургъанын республикалы правительствону жыйылыуунда 2010 жылда айтхан эдиле. Жаланда арт заманда тохташдырылгъан келишимликге кёре, амалла, онгла да къуралгъандыла. Энчи халда Иван Гертер бла премьерни экинчиси Уяналаны Кязим да тургъанлай, «РусГидрону» республикада бёлюмюню башчысы Отарланы Къурман Заюково элни администрация таматасына КамАЗдан ахчышланы бергенди. Ызы бла правительстволу делегацияны келечилери ГЭС-ни тийресинде айланып, этилген ишлеге къарагъандыла. Станцияны энергетикни кюнюне ачаргъа умут болгъанын белгилегендиле. Залда бардырылгъан энчи жыйылыуда уа правительствону башчысы бла администрация таматала Бахсан ГЭС-ни тийресинде орун алгъан Атажукино, Ислямей эм Заюково эллени социал жаны бла айнытыуну юсюнден сёлешгендиле. Полицияны келечилеринден гюлле. Озгъан кюн Кърал автоинспекцияны къуллукъчулары машинаны битеу жорукълагъа кёре жюрютген тиширыулагъа саугъала бергендиле. Законнга бузукълукъ этгенлени уа тазирге тартхандыла. Нальчикни орамларында «Руль артында тиширыу» деген энчи рейд бардырылгъанды. Бели бау бла байланмагъанланы, машина жюрюте телефон бла сёлешгенлени, эслерин башха жанына буруп, жолгъа сакъ болмагъанланы ачыкъларгъа деп къурагъандыла бу акцияны. Бузукълукъчула бла ушакъ къысха эди. Машинаны тизгинли жюрютген тиширыулагъа уа гоккала окъуна бергендиле. Кёпле быллай жумушха кёллеринден сейир этгендиле. Рейдни барыуунда эр кишилеге да эс бургъандыла. Аланы законнга бойсунмагъанларын да жибермегендиле. Статистикагъа кёре, тиширыуланы хатасындан республиканы жолларында 9 айгъа 26 авария болгъанды. Алада экеулен ёлгендиле, 30 адам да жаралы болгъандыла. Терк жюрюген, жол ызлыкъладан чыкъгъан эмда башха бузукълукъла да бютюн терк тюбейдиле бюгюнлюкде. Тиширыула арт заманда жорукъланы сансыз этип къойгъанлары терк-теркди. Быллай акцияланы ГИБДД къуллукъну келечилери ай сайын бардырыргъа келишгендиле. Культура бёлюмюнден билдириу. «Кабардинка» бла «Балкария» кърал тепсеу ансамбльле бу кюнледе Ингушетияда «Родники Кавказа» атлы фестивальгъа къатышадыла. Регионларалыкъ къуралыугъа алчы тепсеу къауумла келгендиле. Культура форумну баш магъанасы миллет энчиликлени кёргюзтюп, бу жерледе искусствону байлыгъын ачыкълауду. Ариу кийимледе уста тепсей, фестивальны келечилери кеслерини бийик фахмуларын кёргюзтедиле. Бу жумушну къурагъанла айтханнга кёре, быллай фестивалла жыр эм тепсеу къауумланы араларында шуёхлукъ тохташдырыугъа себеплик этедиле эмда жаш тепсеучюлеге мектеп боладыла. Озгъан кюн Нальчикде культура фондну мекямында Къабарты-Малкъарны сурат ишлеучюлерини кёрмючю ётдюрюлгенди. Кёп тюрлю жанрда этилген ариу суратланы барын да бирлешдирген, аланы Халкъларала творчество академияны келечилери этген эди. Бу жыйылыуда ол сыйлы биригиуню санына бизни жерлешибиз Ахматланы Лиуанны да алгъанларын билдиргендиле. Ол къууанчлы иш бла битеу келгенле художникни алгъышлагъандыла. Саулай да кёрмючге уа башха-башха жыллада ишленнген суратланы чыгъаргъандыла. Фахмулу къол бла этилген, миллет энчиликлени чертген, халкъны жанын, жюрегин да суратлагъан чыгъармала болгъандыла. Ариулукъну бла рахатлыкъны юсюнден сагъышларын суратчыла табийгъатны бла жаныуарланы айбатлыкъларында кёргюзтгендиле. Кёрмюч айны ахырына дери бардырыллыкъды. Аны бла бизни бериуюбюзню заманы бошалады. Бир къауум такъыйкъадан кюнню халына тынгылагъыз. Ахшы кюнлю къалыгъыз. Бюгюн, этийик айны 10-чусунда, Къабарты-Малкъарны тийресинде кюн булутлу бола ачыла турлукъду. Терк районда 24 градус жылыу сакъланады. Минги тау тийресинде кюндюз 12, кече уа 4 градус жылылыкъ боллукъду. Кюн булутлу бола ачыла турлукъду. Тырныауузда да алай, хауа 15 градусха дери жылынлыкъды. Бахсан, Чегем, Нарткъала шахарлада 23 градус жылыу, кюн булутлу боллукъду. Май эм Прохладна районлада 24 градус, кюн ачыкъды. Къашхатауда термометрле 21 градус жылылыкъ кёргюзтюрюкдюле. Республиканы ара шахарында кюндюз 23, кече уа 13-ге дери градус жылылыкъ боллукъду, деп билдиредиле кюнню халына къараучула.